اللغة العربية. In subject natu' اللغة اللغة العربية. اللغة العربية. Hati sin Lughatul Arabiyyah, hati niya bahasa Arab. Na. Actually, in, amu in al-Lughatul Arabiyyah, in siya maluag. Maluag in Lughatul Arabiyyah. Mataud ilmu' ha babaan sin bahasa Arab. Sabab in siya hambuuk bahasa. Mataud in ilmu' tumaalluk dayn duun. Hikaisa niya awn ilmu' ha lugha Arabiyyah 11. Awn an-nahwu. Awn as-sarf. An-nahwu, as-sarf. Ha babaan na siya sin lugha Arabiyyah. Andalang kumalaum, malaggu' in lugha Arabiyyah. Awn yan, ash-shi'r. In shi'r, nabahagi' siya nag-upat. Shi'r jahili, shi'r jahili, shi'r mukhadramin, mukhadramin, shi'r islamiyyin, islamiyyin, shi'r muwalladin. Dayn ha manga ilmu' da isab sin bahasa Arab, awn pagtawagun ilmul qafiya. Dayn ha manga ilmu' sin Arab, al-arud. Dayn ha manga ilmu' sin bahasa Arab, al-khataba. Dayn ha manga ilmu' sin Arab, al-insha, insha, al-insha, insha wa ta'bir. Dayn ha manga ilmu' sin Arab, khataba, insha, al-balagha. In balagha nabahagi' siya nagtu. So, mataud in ilmu' ha bahasa Arab. So, in piyangadji' niyu bihaun, pangadjiun niyu katan yaun. Pasal sin amu in pini' niyu piyangadji', lugha Arabiya. Hikaisa niya awn pagtawagun nahwu. In panagnaan niya awn nahwu, hambuuk da isab siya branch, sanga sin lugha Arabiya, amuna in mangadji' kaw sin grammar. Biya' diin magbaris, pangadjiun mu ra ini, bang kaw mabaya' imingat, kasi ini kuwan. Ako. Bang kaw mabaya' imingat, maamu in ha grammar sin Arab, di' kaw mangadji' ha nahwu. Subject kaun mu nahwu. Bang kaw mabaya' imingat sin biya' diin maglarak-larak kabtangan. Ha? Biya' sin biya', imiyan kaw laung ta biya' yan, kimaun aku, nakaun aku, kaun kaw, magpinda-pinda siya. Dayn di kaw mangadji' ha sarf. Mangadji' kaw shi'r, daman, tarasul. Mangadji' kaw madda shi'r, dayn di pangadjiun mu. Pag-ubus sin shi'r, nabahagi' siya nag-upat. Awn shi'r sin manga jahiliya, shi'r sin manga nakauna before pa sin Islam. Shi'r mukhadramin. Shi'r sin manga manusiya' amu in nakaabut sila jahiliya, iban nakaabut sila Islam. Pag'ubus isab pangadjiun mu pa in shi'r tarasul sin manga Islamiyin, manga shu'ara, manga maingat magtarasul, amu in ha agama Islam na sila piyag-anak. Iban shi'r muwalladin, amu in manga magtatarasul amu in late na, last na diman. Pangadjiun mu yan katan. In katan yan ha bahasa Arab. Unu kaw mahanggaw ini biya' pahatiyun ku sadja kan. Na. Qafiya, in ini pagpangadji' biya' siya sin MSEP bang ha katu'. Pangadjiun mu in biya' turu sin tarasul. Damikkiyan in arud bihadtu da isab. Pasal in tarasul sin Arab, in daman sin Arab, awn timbangan niya. Mustaf'ilun, mustaf'ilun, fa'ulu, mustaf'ilun, mustaf'ilun, fa'ulu. Timbangan yadtu, kalang-kalangan. Kawhaan timbangan. Once in tarasul mu, way siya miyagad ha timbangan, mali' siya. Ha? Na. Makamu siya arud. Al-khataba. Bang biya' diin kita mag-deliver speech. In khataba nabahagi' nagtu. Awn khataba atifi, awn khataba ilmi, awn khataba in siya magkalagihan amu in ilmi. Na. In khataba biya' diin mag-deliver sin speech. Insha wa ta'bir, in duun niya kaw amu in magsulat. Biya' diin kaw magsulat, essay laung ta. Na. Katan yan ha bahasa Arab. Balagha, biya' diin kaw magpalingkat sin bichara mu. Biya' diin mahinang eloquent in bichara mu. Malingkat siya dungugun. Biya' diin kaw mag-ari-ari, dayn di mu kaun, dayn ha manga ilmu sin, kuwan, ilmul khat, pagsulat. Biya' diin magpalingkat sin sulat. In katan yan, ha babaan siya sin al-lughatul Arabiyyah. So bang biya' kaniyu, biya' katu'taniyu, ba'gu pa kailu, wayruun pa misan kaingatan, di' pa kitaniyu makajari sumud ha manga biya' ini. Ha? Sabab karna' ba'gu pa tuud kitaniyu nangadji'. Once na kamu hinduan sin manga biya' ini, tartantu tuud malawa' kamu. Di' pa kita biya' mag-need grammar, di' pa kita mag-need katan sa' mag-start kitaniyu ha amu in muhadatha. Biya' diin kita makabichara misan da kuman tiyu'-tiyu' Arab. Misan Arab Mindanao na. Okay ra sa. Misan bukun na Arab biya' Arab, Arab tuud. Arab Mindanao okay na siya. Ha? Biya' diin kita. So, dayn di kita ha muhadatha. Ha? Na. Okay na? Ini, insya Allah, wayruun ta kamu biyuga' sa' piyakita' sadja kaniyu biya' diin in taud sin. Ta in katan yan ha lugha Arabiya. Pasal bang kaw magbutang in subject lugha Arabiya, bahasa Arab meaning maluag. Katan ini katan, masakup niya. In katu', insya Allah, di' pa kitaniyu mababaw-babaw, sabab sibu'-sibu' kitaniyu katan, yan pa nagtagna'-tagna'. Na. Tayyib. In bahasa Arab, in kalimat bahasa Arab, di' na siya gumuwa' dayn ha tu. Ha? In bahasa Arab di' na siya gumuwa' dayn ha tu. Bang bukun isim, ismun, in ini sina, amu na in ganti' sin bihaun. Na, amu na in sin ba, 2014. Guwa'. Sin, ismun, awn yan fi'lun. Awn yan harf. Ini tiyu'-tiyu' basic sin grammar. Tiyu'-tiyu' da. Na. In bichara, tuud kamu, ha? In bichara sin Arab, di' na siya gumuwa' dayn ha tu ini. Meaning, bang sawpama kaw, jagahan mu in bichara katan magguwa', in words magguwa' katan dayn ha simud sin Arab, di' na siya gumuwa' dayn ha tu ini. Bang bukun siya isim, meaning noun, atawa kan fi'il, meaning verb, atawa kan harf, bima'na, in siya, amu in hipagsugpat biya' manga linking verb yan. Harf, hipagsugpat sin noun iban sin verb. Tapi kaw nung sinak, kaw hipagsugpat mu. Manaw, tabu'. Subay manaw aku pa, in pa yadtu harf. Jayyid? In bichara sin Arab katan, misan pa pagtukan bang makajari, di' na gumuwa' dayn ha tu. Jayyid? Bang bukun siya noun, fi'il, iban sin harf. Kawa kamu manga lecture sin manga Arab, sulatun mu in katan word. Magguwa', di' na san gumuwa' dayn ha tū ini. Bang bukun siya noun, fi'il atawa harf. Jayyid? In harf, kabalikan ku in siya, hipagsugpat sin fi'il iban sin noun. Bat siya mag-amu in kumugdan in sentence mu. Hipagsugpat sila karuwa sin isim iban sin fi'il. In ha Arab, in fi'il, in tenses ha Arab, tū ra in taud. Bukun biya' sin ha English. Malimud. Ha? Tū ra sa. Iban in hakikat niya tū ra siya. Bang bukun limabay, amu in waktu, limabay, atawa waktu bihaun, atawa waktu sūngun. Tū ra in tenses ha Arab. Bang bukun madin, fi'il mad, meaning past tense, atawa kan mudari', present, atawa kan amrun bima'na command, atawa kan future. Kina, tū ra sila. Bang bukun fi'il madin, past tense, tense sin fi'il katan, aw fi'il mudari' bima'na present tense, atawa amr, fi'il amr bima'na future. Na, tū ra yan. Wayruun na hikaupat. Jayyid? Na. So, bat kita imingat, makabichara-bichara. In hinangun natu', every time kitaniyu mag-lecture, magdihil aku 10 verbs, hapalun niyu, sarta' hinduan ta kamu bang biya' diin in pag-use kaniya. I mean, basic pag-use kaniya. Ha? 10, 10. So, bang sawpama kitaniyu mag-meet maka-10, awn na san 100 verb niyu. Unu na yan, umaw pa kaw 100 verb, di' pa kaw makabichara. Misan na kuman imiyan, pa-CR aku. Awn bihan? Na. 100 yadtu mamarahi na, mataud na siya. Bang kita masaldik na magbichara, insya Allah ta'ala, makabichara na. So, in hinangun natu', every time kitaniyu magpangadji', kumaha' kitaniyu 10, 10 verbs. Pag-ubus, ha, ibutang ku kaniyu. Pag-ubus ampa kitaniyu kumaha' pangadjian ha, di kitaniyu ha isim. Kumaha' kitaniyu manga laung ta manga public places, unu na man in manga public places, bang kaw makadtu pa manga restaurant, biya' diin kaw mag-order, bang kaw sawpama makabisita, mabaya' kaw mag-reserve ticket, laung ta tumulak kaw, biya' diin mag-reserve, ha? Bihadtu katan. Ampa in 10, 10 verb, amu in fi'il yaun, kaun natu' tuud, memorize natu'. Pag next, the following kuwan, amu in class natu', subay natu' hapal na. Na. Tagnaan natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala, sulat niyu na. Fi'il madin, past tense. Fi'il mudari', present tense. Fi'il amr, amu na in future atawa kan command. Ingatan ku, kaingatan niyu na in kamatauran niyu. Ini ini, bukun da ini, kalagihan niyu sa bang man awn, ha amu in kaingatan niyu bang biya' diin in luwag sin bahasa Arab. Kina? In fi'il, in verb, in fi'il, biya' sin ha English, awn regular verb, awn irregular verb, awn da isab ha Arabic. Awn pagtawagun ha Arab, fi'lun sahih, regular verb. Awn pagtawagun fi'lun mu'tal, irregular verb. In fi'il, al-fi'il, in verb, awn fi'lun sahih, fi'lun sahih, regular verb, fi'lun mu'tal. Fi'lun mu'tallun, irregular verb. Sahih, regular verb. Fi'lun mu'tal, irregular verb. Fi'lun sahih, iban fi'lun mu'tal. Na. Okay na? In irregular verb, fi'il mu'tal ha Arab, matag siya fi'il mu'tal, fi'il taga sakit, apabila in verb yan kalamuran sin hambuuk dayn ha tu huruf ini. Bang siya awn alif, atawa kan ya, atawa kan waw. In katan sin verb, awn alif niya biya' ini, awn ya niya, awn waw niya, in verb yan fi'il mu'tal, irregular verb siya bang ha Arabi. Biya' sin biya' di. Tau misal. Biya' sin, unu in hati niya ini? Rama. Meaning sin rama, nakatilu. Rama, nakatilu. So in verb ini, compose siya sin ra, mim, awn alif. So in verb ini fi'il mu'tal. Fi'il mu'tal. Alif. Laung ta, awn da isab fi'il, biya' laung ta, yaqdi. Yaqdi. In yaqdi, hati niya nanghukum. Nanghukum siya. Verb. In verb ini, qaf, dad, awn ya niya, amun ini ya. In ini sari na in ini, way lamud niya. Maka natu' da yan. Sa' amun ha duhul niya ini, awn ya. Pagka awn ya niya, in fi'il ini fi'il mu'tal. Okay na? Na. Atawa kan, laung ta biya' ha ini kita misal, laung ta, in pangasubu ku kaniyu. In verb ini daraba. Fi'il sahih atawa fi'il mu'tal? Mayta', wayruun wa alif, wayruun ya, wayruun waw. Tayyib, in ini. Bright, in makatukud kaniya. Fi'il sahih atawa mu'tal? Sahih. Ha? Sahih. Mu'tal atawa sahih? Nagkhilaf in manga alimat. Ha parakala' mu'tal iban sin sahih, nag-discuss na magtuy. In ini fi'il sahih. Mayta', sabab in ini hamza, alif iban hamza. In pagiyanun ku amun biya' ini sadja. Ayaw kaw ma-confuse. Biha ini in pagiyanun ku, ha? Bang kamu makakita' bihaun, bukun siya mu'tal. Jayyid? Na. Okay na? Tarang na. So, bihaun, di' kitaniyu focus ha fi'il sahih. Manga maluhay-maluhay sadja. Iban ta kamu sin rules, bang biya' diin in pag-use sin verb. Uma kitaniyu 10 verb. Erase ku na ini. Tuud kamu, ha? First, amin daran pag-usalun. Uma kitaniyu verb. Panagnaan. Dhahaba. Present tense, dhahaba. In mudari' niya, yadhhabu. Okay na? Dhahaba, yadhhab. In ini madin, fi'il madin, past tense, in present tense niya, fi'il mudari'. Dhahaba yadhhabu. Jayyid? Ikaruwa niya, verb kaun ta. Akala. Basta kaw makakita' in ha duhul niya baris taas, present tense yan.